Mugireria ni ngobona wamenyi korwe kenyoro kia Bigogo ime yegwo dieria ya manga ensemo yebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira nigobe munganirie igoro yebara egoso ase kenyorekyo bagokwana negetaseni igiensoko TV mugasorero nigo bagire egetambokero gyokomerana na ebareyo ase batebire ebuna gose ase baire ira yogotebanga egati gose egati yebareyo nigo bakigotigwa gesarigete ya mateyo nigo bono yanyemochirie serikali ya county ya Nyamira ase tekerania ibinyoro ime inakobarentera amagendero umurikito Vincent Monda niga akoreta yawe kasense mejo na roboti rukobwatia Nebare gosoe kenyoreke kia Bigogo nabo igesukuru yo borosto ya Bigogo gotoke wodi ya manga nigo nkumirana ne amateye rituko neria kabere bono bagokorore pare elio baete nabo igo gosene baroberi meroberio ao ase kenyoreke Asegeka igetambe bono abamenyi aba nigo bakorera buna nigo babire no muchanda bw'echipara egento bego kyaba mire buna goikabe korere bono asenkeye era sekenyoreke yamate yaro nigegendete kumureranya gusira anakerubo oyo rasenke ndugwetania chikibere bono gwetera buna goikaba kore korosie pareye elio baetere Samarieta Mofat Mokayo tuori egento kegerte totaramweni esengenje tobwato boremero nabo igone chipara cheito chinyata kwa chigo sareka abwasto anyata kwa to kuimokerie getambokero tanyaka kwa to kwa chipa epare tanyaka kwa to goikyo mobera asenkaiga Samarieta ndi chatio tuori etuirete getambokero yokoro epara elia rafuto mayako enyu mongina mama no to komoenia bese nchiyo amateyo nigo bono yaro kiribuna bebirwe amona abarai bachorete abo babwato na konya elia nje urumo epare twajanikire twasoire ntu abagaka n'abangina n'abana n'intutokole mepare gutira kuwari elie kwa namanga ne gocha Bigogo igaiga ngoro kumokaya Jared nekero bantu baya Bigogo barorire nga batugutirwe pi na kioroche bachire koimokera bekorere emeremo na beroserie para yabo singenza abantu nabo bagukwa abantu nabo bakonyora emechando abande batwara obokongwa singenche pareta yo bagweta Samarieta ngoro kwangine simora ombane elinatire terituko lyarengere ya Jumaine na litwachete epigipige gatoyeri nsenje ningumiete nyangumise lakini nachete nyagitali omanengo nkonyare mbwene enje ko kufimisa Samuel Osoro abana baguchi sukuru ojiga kubye pareye bakandi sukuru ya Bigogo igabacha ndegete yosibago steyo yamateye nigo bono baragire byara bororo mwe musie bworogongoro bakoteba buna obebachire asabatigire kobugorio musigo molito oyo twati jikuru olegaiga nonyenkende yonsi pitane kotokonya nonyeneke munono kolegana bukwa ntwaye komorora maimeka yaeli fono inja kotokonya Samarieta nkoro kumeli mora olina wana otosibiro mwe musie twaete chikura ntwanya komorora paka goikera igatane kolegana nanja Samarieta ngoro gwana ndo mutharuki njibone pare yatusinyire twejorta bwe musiye tukaba chikuru cheito bangire gotorosolipa chipara chisele gutugora chinyingi oro chibone to kweremera na magoko wao to kuboria abali musiya tu abegete bachikorara gose tu abegete batakarega sigato keinete bagosemania nigo bakuburia abananchi baire getambokero gyokwirike chikura nabo igochora abarai bamagendero Douglas Warobosire no momenya sekenyoreke kia Bigogo rone gentokero tokore abananchi nje kwatenga bwata chikura ase obonge mwechorero murai mutagete mutego chagweitia mutigo no gochandeke ngencheye bono genti bakoreki baji batolo sili paro nyombata geti nduna utogenda kukeroseli lakini 27 kuna bakota chige ground igaiga etogotina bara bwa coding amaisonsi gakomureke serikali ye county ya Nyamira nigo basabiro mugabana bwe county yo omuske Amos Nyalibo babwaterane amono mwe musie bwe wodi ya manga elio baine kia magendero asensemeye one mugabana bwe county nako mubori nyaga konyareka kia namaete wodi to ya manga bya namaete mwe musie to ko muske ogeto Samuel baga menero nyokende karo nyo difference ende karo basorwe difference yeyo atokonye bire kitagota biro tolimere abekana mbona muchipara bantu ito baete chipara wizo kwa ramna ujire ni achache mata iga chipara ajire chintara ajire mirere ya myoka bati babeke lakini se itoga iga na makori basogo ito koria umurwire na arwara anjira te yara nyako bako nje turakita ntu na kuchirara
Inche ngurukwa Vincent Monda na kwerekaniri aya Imeyen Soko TV korwe kenyoro kia Bigogo egwadi ya Manga Kitutu Masaba e kaunti ya Nyamira.